Клара Ивановналӧн кык ныв, внук да правнукъяс эмӧсь. Найӧ пӧ ставӧн менӧ радейтӧны, а ме найӧс. Шойччигас лыддьӧ детективъяс, а мукӧд кадӧ пыр корсьӧ удж, сытӧг овны оз вермы. Да и кузь олӧмыслӧн гусяторыс сыын, шуӧ гӧгрӧс пас тыртысь. Труд. Трудиться. Полностью себя отдала в труде. В своих хлопотах, о детях, о себе. Без дела не сидела. Всё чем-то занималась. Я считала себя, я обязана помогать. Клара Ивановна чужис 1924-ӧд вося март 8-ӧд лунӧ Крымса Пятихатка грездын ыджыд озыр семьяын. 30-ӧд воын батьсӧ кулакалісны, ставнысӧ ыстісны Комиӧ. Медводз Удора вӧрӧ, сэсся Кулӧмдінса Немдін посёлок улӧ поселениеӧ. Ловйӧн колины сӧмын нёль ныв, медічӧтыс Клара Ивановна. Заводитчис война, и 17 арӧса нывкаӧс ыстісны уджалан армияӧ. Став тыш кадсӧ Клара уджаліс вӧрын. Гожӧмнас вӧр кылӧдіс, тӧвнас пӧрӧдчис. Быд пу кераліс скӧрпырысь быттьӧкӧ вӧрӧгӧс. Последний раз помню, целый плот. 8000 кубов плотину сделали, и с верховья выжгли до Слободского рейда, здесь, под Сыктывкар. Топор, мешок с сухофруктом, с продуктами, и это, плавала по Вычегде до самого низа. Ничего, ни будки, ничего, а так на плоту. Только было указание всем сельсоветам, если плот застрянет, чтоб помогли снять. И так доплыла и сдала свой плот. И я обратно домой в Усть-Нем. Крымысь немкалы пыр паныдасьлісны скӧралысь йӧз, но сійӧ некодлы эз сетчыв, и ӧні Клара Ивановна пыр дорйӧ асьсӧ да рӧдвужсӧ. Да она у них как мальчишка была. Это все вроде как девочки, она папин помощник. И где-то и дрова колоть, и пилить, и это самое, ну вот. И мешки носила несусветные, это самое. В общем, наша мама боевая женщина, у неё и характер был. Может быть, это, вот эта закалка, этот характер и дали ей вот этот, то, что она дожила у нас до 100 лет. Война бӧрын Клара Ивановналы тшӧктісны велӧдчыны кооперативнӧй техникумын. Сэсся сійӧ уджаліс уна. Ӧти кадӧ Помӧсдінын сійӧс овмӧдісны баб дорӧ, а сійӧ эз тӧд ни ӧти роч кыв, и том ныв ӧдйӧ велаліс комитӧ. Сідз просто ола, радуйся. Олам ылысь. 51-ӧд воын районӧ воис юркарысь фотограф Иван Зинин да радейтчис Клараӧ, нуис Сыктывкарӧ. Том йӧз виччысисны ӧтлаасьны тшӧктӧм да гижсисны. Чужисны дыр виччысяна кык ныв, а 55 арӧсын Клара Ивановна петіс пенсия вылӧ, мед отсавны внукъясын. Велӧдіс лыддьысьны да картаясьны, шмонитӧ Ольга нылыс. Она сейчас сделает торт на слоёный, это самое, тесто на слоёный. Я только выпекаю. Она и крем сама сварит. Так что и тесто на блинчики сделает. Единственное, что ей неудобно, что выпекать мне приходится. А так она молодец. Она и салатик накрошит, она всё сделает. Она умница у нас. Вот единственное, что стало плохо слышать, и ножки не ходят. Но мы так хотим, чтобы она жила с нами подольше. И ради этого ребята на даче и крыльцо новое побольше, и пандусы, и это самое, и баньку ей там топят, и на руках её в баньку на кресле заносят, только чтобы наша бабуля жила с нами подольше. Это же, как внуки говорят, наш цветочек. Гожӧмнас Клара Ивановна олӧ дачаын, нимкодясьӧ вӧр-ваӧн да вотчӧ и пыр окотитӧ лоны коланаӧн матыссаяслы.